Peter lekhathot masa, bung 1, chang 1na pat chang 25 chan. Athupi, Salam thu. Chang 1. Jesu Christa solchah Peter in Pontus gam, Galatia gam, Cappadocia gam, Asia gam, chule Bithynia gama cheng vahcheh ho. Chang 2. Thua nung ding le Jesu Christa thisan thekhuma um dinga Pa Pathen lunggot masah dungjuiya, Lhagao suhtheng kilhengdoh ho henga, lungsetna le lungmonna nachung uva pung hen. Athupi, kinepna hingjing. Chang 3. I Pakaiyu Jesu Christa Pa Pathen vahchoijin um hen. Aman ahepina chungnung dungjuiya, athi a kona Jesu Christa thokit vanga kinepna hingjing. Chang 4. Kem theilou, thengsel, toi theilou goulo dinga eihin kit levu ahitai. Hiche gou chu nangho dinga vana kikheh kholah ahi. Chang 5. Chule Pathen thahat vanga nangho jong huhhinga um dinga tahsan vanga kingah nahiuve. Hiche huhhinga umna chu phat nununga hung kilang dinga gotsa dema um ahi. Chang 6. Hiche ahin akhoh le tu chomcha khat dinga patepna tintang jeh a nalunghem jeng vangun hatah in nathanom ui. Chang 7. Naginchatnau kipatep, meija akipatep nunga jong mangthei sana sanga lujoh a chu Jesu Christa hung kilah teng vahchoina, choi-atna chule loupina ahi theina ding ahi. Chang 8. Ama chu mukhalou hela ngailu a nahiuve. Tun jong ama chu mulou hela natahsan u ahin, seitheilou helin nathanom un loupina nadim ui. Chang 9. Chule natahsan lopen u nalhagao u huhhingna chu namuvin ahi. Chang 10. Hiche huhhingna thudol a chu themgao hon gunchu tena ahol uva asuhtoh sau ahi. Amaho chun nangho chunga lungsetna ahung chu ding thu hi ana sei masah sau ahi. Chang 11. Christa Lhagao amaho sunga um a chun, Christa thohgim ding jeh le nung le loupina in ajom ding thudol aseipeh masah laiya chu iti phat ahilouleh itobang phat ahi akopeh jiu chu suitoh gu a holtoh gutna suitoh jeh a ahiuve. Chang 12. Hiche chu amaho henga kiladoh ahin, amaho chang dinga hilouva, tua vana kona hin kisol Lhagao Thenga kona kipana thupha hille hon najah uva aseiju thil chengse lhacha le a ana pang joh a ahiuve. Thil hitiho chu vantil ten kuna vetgun atup lheh jing u ahi. Athupi, hinkho thenga hing dia kouna. Chang 13. Hijeh chun nalungkong kiga unlang lunglim geh chan umun. Jesu Christa ahung kilah tengle nachung uva lungsetna kilhut ding ahin, hiche lungsetna a chun nakinepnau chu ngaicham kimun. Chang 14. Seingaija thua nungchate chondol tah in chonun. Malai nangol laiyuva nalung ngaichat dungjuija nachon jiu banga chu chon louvin. Chang 15. Nakoupa othen bangin nangho jong nun le khan jousea thengun. Chang 16. Ajeh chu keima kathen jeh hin nangho thengun, tin akisune. Chang 17. Chule dat neilou hela mi jouse ama ama natoh dungjui cheh a thutana chu Pa nasah u ahile, hichea nachen lai sungseu hin ama chu ginglhum keiyun. Chang 18. Napute napateu hin pehson chonna homkeuva kona chu mangthei thil sana le dangka a kilhatdoh nahipouve. Chang 19. Bohbeh louhel le nolna beihel kelngoi nou, Christa thisan lutah a chu kilhatdoh joh a nahibouvui. Chang 20. Ama chu leiset kiphudoh masanga hetmasahsa anahi. Ahivangin phat kichai kona ama nangho dinga hung kilah ahitai. Chang 21. Ama vanga chu nangho athilah a kona ama kaithou le aloupisah Pathen tahsan mite nahiu ahi. Hichu natahsan le nakinepnau chu Pathen a aum theina ding ahi. Chang 22. Nalhagao chengu nasuhtheng u ahitah a, kisopi ngailut cheh dinga le thutah thua nunga seingaija nahiu ahitah a ahile, lunggilin khat le khat kingailuto cheh un. Chang 23. Ajeh chu nangho kemmang thei cheh a kon hilouva, kemmang theilou cheh a kona Pathen thuhing le tonsot umjing pengthah nahiu ahitai. Chang 24. Ajeh chu mihem jouse hampa tobang ahi. Aloupina jouseu jong hampa pah tobang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apul jitai. Chang 25. Pakai thu vang tonsot geija um jing jeng ahi. Naja uva kihil lhangle a kipana thupha chu hiche hi ahi. Peter lekhathot masa bung 1, chang 1 na pat chang 25 chan.